Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Аҟәа араион Ешыра ақыҭа шьыжьнаҵы ауаа рацәан. Иахьа 15 шықәса ҵит жәлар рԥыза иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, аминистрцәа, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа ашәҭқәа шьҭарҵеит, ихырхәеит Владислав Григори-иԥа игәалашәара аҿаԥхьа. Аԥсадгьыл абзиабара, агәымшәара, иуаажәлар рзааигәара ԥхьаҟа ргара, абарҭ аҟазшьа ҷыдақәа рылоуп Владислав Арӡынба ажәлар ргәалашәараҿы дшаанхо, иҳәеит Аԥсны раԥхьатәи ахада дигәаларшәо атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба. Еиқәшәаз арыцхәқәа ибзиаӡаны ижәдыруеит, аԥхьаӡа иргыланы 15 шықәса ҵит ҳара ҳԥыза, ҳҳәынҭқарра ахада, ҳажәлар рҿахәы зҳәоз Владислав Григори-иԥа Арӡынба даҳцәыӡижьҭеи. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны, хымԥада, ҳара иаҳнырратә иҟоуп иара иҟамзаара. Ҳауаажәлар ауадаҩ дуӡӡақәа инҭагылаз, аҟазаареи аҟамзаареи ҳанарҭагылаз аамҭазы аԥызара ҳзызуаз, ҳазхьчаз, ҳажәлар раԥхьагылаҩ дуӡӡа игәалашәара наунагӡа ҳгәаҵаҿ иаанхоит. Иара ихьӡ кашәара ақәӡам, инаигӡаз аус ҳара ҳԥеиԥш ианубааларатәы иҵегьы иҟалоит. Владислав Григори-иԥа иҩыза аԥыза диуеит 100 шықәса рахь знык ҳәа азгәарҭон аибашьра аветеранцәа. Иргәаладыршәеит аибашьра анцоз дара рзы ҵакыс иамаз Владислав Григори-иԥа иажәа. Аԥсни аԥсуаа жәлари реиқәырхареи, иахьатәи ҳҭагылазаашьеи, иахьатәи ҳафлаги, ари изымчу изыбзоуроу Виачеслав Григори-иԥа иоуп. Аурысцәа рзыҳәан иахьа Путин акы даанаго дыҟами, адунеи зегь рхыџхыџуа, ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан адунеи зырхыџхыџуа иара иоуп. Ари ибжьи, аԥхьатәи амшқәа аибашьра ианалагоз, сара еснагь сгәы иқәыҩуеит, слымҳа иҭыҩуеит, сыла дыхгылоуп. Ажәлар ҳшеизигоз, Аԥсны иҟоу аҷкәынцәа рхыԥхьаӡара ишагхоз ари ишьақәырӷәӷәаны идыруан, аха ҳара ҳала акәын гәыӷрас имаз Аԥсни аԥсуаа жәлари еиқәирхарц. Ԥсуа ҷкәынак дҭахацыԥхьаӡа дахьнеиуаз, дахьызбоз, ицлымҳаҿын илаӷырӡ ҽеидҳәалан икәа иҭаԥсон. Уи даҽа ҟазшьа дук змаз иакәын, ажәлар рзыҳәани аԥсуаа жәлар рзыҳәани аҭоурых аҟны дынхоит. Уи ихьӡ ала аҳәара даара исцәыхьанҭоуп сара. Владислав Арӡынба еснагь ҳааигәа дыҟоуп, иажәа ҳацуп, зегь рыла ҿырԥшыгоуп, иара илшеит адунеи зегьы агәра дыргара, ажәлар маҷ доуҳалеи рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабареи рыла ишыӷәӷәоу, урҭ шеидгылоу, иршәаны рыԥсадгьыл шрызумымхуа. Ижәлар аҟазаареи аҟамзаареи ианҭагылаз аамҭа азыҳәаны, аӷьараҳәа днарыԥхьагыланы, иҟаҳҵарызеи, сыуаажәлар, саашәыкәыхшоуп ҳәа, абас дынрылагыланы, дразҵааны, ҳаҽраҳҭома, мамзаргьы ҳаԥсадгьыл ҳахьчома ҳәа. Аӡәыкны зегьы ҳаԥсадгьыл ҳахьчоит рҳәеит. Рхы-рыԥсы еимеигӡаӡакәа, ҳҵеицәа гәымшәақәа, ҳашьцәа Нхыҵаа, Ҭырқәтәылаа, ҳдиаспора, амилаҭ маҷ рҭагылазаашьа уадаҩ еилкааны, ацхыраара зҭахны иааиз зегьы абра иааидгыланы, аԥсуа жәлар абри амилаҭ маҷ амилаҭ ду рҿаԥхьа иааира ду ганы, адунеи зегьы аԥсуа жәлар ҳахьӡ ахзырҵәаз Владислав Ду, ари аԥсуак иԥсы ҭанаҵы ахаан азыҳәа ихьӡ ыӡӡом. Владислав Арӡынба инапхгара аан акыр зҵазкуа аусқәа рымҩаԥгара алыршахеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра аполитикатә ҭышәынтәалара азы ашьаҿақәа ралхра иазку ааԥхьара анапаҵаҩра, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа рыргылара, атәылақәа жәпакы рҿы Аԥсны ахаҭарнакрақәа раартра, Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыци агерби, абираҟи агимни рыдкылара, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аартра уҳәа ирацәоуп еиқәуԥхьаӡаша. Владислав Арӡынба акыр дазхьаауан аԥсуа бызшәа, аԥеиԥш уи аиқәырхареи арҿиареи рызҵаара. Иара ижәлар дырзааигәан, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ихы наигон. Егьа аамҭақәа царгьы, Владислав Григори-иԥа игәалашәара ԥсра ақәӡам. Уи ифырхаҵареи иԥсадгьыли ижәлари рахь имаз агәыбылреи абзиабареи наунагӡа ҳҳәынҭқарра аҭоурых адаҟьақәа ирнызаауеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.